Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tifa Tulasina. Saya dari kelas 11 TP3RP. Perkenalkan, nama saya Fitri Nurkhalifah dari kelas 11 TP3RP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Perkenalkan, nama saya dari kelas 11 TP3RP. Hai, nama saya Ridanti Kusumawati dari kelas 11 TP3RP. To help our friends in need, you can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Yang pertama, kita butuh botol sama tutup botol untuk dilubangi. Yang ini sebesar rokok, lubangnya, dan yang ini sebesar pulpen. Pulpen yang bagian ujung belakang. Dan yang ini sebesar rokok. Rokoknya, botolnya jangan kebesaran, nanti rokoknya seperti itu. Setelah itu kasih air, airnya. Dan setelah itu botolnya kita isi air jangan terlalu banyak. Terus pasang ini, lalu kita nyalakan rokoknya. Jadinya seperti ini, airnya keluar dan asapnya masuk. Ini tadi lubangnya kita manfaatin buat buang airnya. Sekarang seperti ini, sampai habis ya airnya. Tisu. Sampai yang airnya habis. Tutup, Mak. Untuk Rane. Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. You can count on me, cause I can count on you. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me. Iki benernya nih. Seperti ini ya, setelah kita tiup tadi dan hasilnya kuning. Cepet disedot seperti rokok. Has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. Sama kan? Ini kayak gini pemirsa. Seperti hasilnya. Jadi kita simpulkan bersama-sama bahwa bahaya merokok itu sangat bahaya. Bahwa rokok itu sangat berbahaya. Ya karena mengandung banyak nikotin yang berbahaya. Serta kalau ibu hamil itu akan mengakibatkan
menguatkan mandul serta kanker paru-paru dan kantong kemih. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Like and subscribe. Dari itu penelitian kami mengenai rokok, mengenai bahaya rokok. Jangan lupa rokok itu sangat berbahaya bagi kesehatan kita. Seperti misalnya kita kalau merokok bisa terkena jantung, kanker, sama yang paru-paru, yang hamil bisa jadinya akan menjadi kuning dan bolong. Kami dari kelompok asik